onu, her kayanın dibini. Tez Aslan Hatun'a haber salın. Hanlı Pazar'a gidip Emir Saadet'ten haber verin. Ertuğrul Bey'imizi bulmak için bize yardıma gelsinler. Haydi, Sultan'a da haber salın. Haydi! Kurban olurum sana, ne olur. Nerede? Neredesin? Ertuğrul'un pençeme düştüğü o andaki hazzı hiçbir düşmanım da yaşamadım Lukas. Ertuğrul gibi büyük bir düşmanı öldürmeyi ancak sizin gibi şöhretli bir kılıç şövalyesi başarabilirdi efendim. Ertuğrul'un ölümü bütün Türklere ibret olacak. Ya Anadolu'dan defolup gidecekler, ya da hepsi Ertuğrul gibi kılıçtan geçecek. Ertuğrul'un ölümü şüphesiz ki bütün Türkleri dehşete uğratacaktır efendim. Esas onun leşini buldukları zaman dehşete düşecekler. Efendim, henüz leşi bulunamadı. Nasıl bulunamadı? Türkler tuzak yerinde arıyorlar efendim. Askerlerimize gizlice takip ediyorlar. Türkler ya da biz Lukas. O leş bir an evvel bulunmalı. Efendim, Ertuğrul zaten öldü. Leşini bulmayı neden bu kadar istiyorsunuz? Türkler için büyük bir kahraman olan Ertuğrul'u öldürdük Lukas. Onunla birlikte davalarının da öldüğünü anlamaları için o leşi görmeleri lazım. Ancak o zaman umutları son bulacaktır. Aslan Hatun. Hayrola Kırca? Haberler pek hayır değildir Aslan Hatun. Aslan Hatun, Ertuğrul Bey'i sefer yolunda tuzağa düşürdüler. Yanında bulunan alplerimizi şehit ettiler. Artuk Bey ve Bamsı Alp ağır yaralı. Obaya götürdüler. Ya Ertuğrul Bey? Ertuğrul Bey henüz bulunamadı. Hayme Hatun, Halime Hatun ve Dündar Bey Alplerle aramaya devam ediyorlar. Kim yapar bunu? Bilmiyoruz Aslan Hatun. Atlar tez hazırlansın. Hemen yola çıkıyoruz. Emredersin Aslan Hatun. Emir Hazretleri, Kayı Obası'ndan Dündar Bey size bir ulak yollamış efendim. Ulak ne der? Baskını haber almışlar. Ares'in tuzak kurduğu yere varmışlar. Alplerin cesetlerini bulmuşlar. Bamsı ve Artuk Bey yaralı halde obaya götürülmüş. Ertuğrul? Söylesene be adam. Ertuğrul'a ne olmuş? Ertuğrul henüz bulunamamış emirim. Ölüsünü yahut dirisini ararlarmış. Sizden aramalara katılmak için yardım isterler. Ertuğrul'un vuruşarak çekildiğini düşünürler. Ertuğrul'un Alplerini bırakıp çekildiğine ihtimal vermem Göktuğ. Ares de onu sağ koymaz. Sen adamlarını gönder. Ertuğrul'u arasınlar. Ölü bulurlarsa ne hala? Diri bulurlarsa ne yapacağını biliyorsun. Dündar Bey'in Alp'i bizi hemen pusunun kurulduğu yere götürsün. Hele dur. Artuk ve Bamsı yaralı ha? Hekimi çağırtın. Obaya gönderin. Eğer bir şey biliyorlarsa gereğini yapsın. Emreder.